Praise God lagi hap. Dasig. Ano ba? Praise God gihap. Amen. Di ba? In reality, malain talaga ya feeling. Nga nag-set ka mong date, tapos waray kasi puta. Waray man lang magpakita. Todo effort ka mag-prepare. Nag-order ka ng mga pika-pika. Ikaw man lang ako nga usan nagpinika. Ano? Another example, gin-invite ka, mo family. It's either naglalain ka na yan na, kay kaya mo naman, natrabaho ka na. Gin-invite ka imo papa or mama para mag-family dinner. Pero kay tungod nga tagapagmana kita ang company, waray kita kumadto kay busy kita. Di ba? Or imo huna-huna, diri man ito emergency. Diri lani ako makadto, may dapat ko nito next time. Then later, pagka kinabukasan, naibaroan ni mong may dangayan inuling part ng iyo family adto abroad. Tapos nanhataghin ayuda. Nanhataghin $40, pero ikaw kay waray ka nakakadto, waray. Naiwis ka. Paano kung ibang istorya? Paano kung gin-invite nga yan ka mo kay last na ito nga night nga magkikirigta ka mo? Kay may dangayan malakat na or mawawara na. Ano tayo mafe-feel? Hulo, maray ka mo nafe-feel? Di ba? Magkakaada kita hin regrets. Magbabasol kita nga kay ano nga guti man la ito nga panahon waray pa naton na ihatag. Waray pa kita kumadtungan magpakita. Di ba, pag may nami-miss kita nga events like birthday, mga sugad, damot aton nami-miss, mga banding, pagkaon, mga special moments nga kaupo dit aton mga friends or families. Or may times nga may nag-invite ta imo nga usa nga tao over coffee. Nag-gin-chat ka latig da, coffee date kita, libre ko tanan pagkaon pati kape. Tapos kita, kaya asya lang naton lanat libre, kadto kita. Bisan di rin mo bet ito yung nga tao, kinadto ka. Para lang makagkapi ka nga makakaon. Then, pag uli niyo, naka-receive ka hin chat or text tikang ito nga tao. Tapos nagpapasalamat hiyahay mo kay kumadto ka. Ikaw, di ka maaram, amo na nga ito niya pinaka-lowest time niya kinabuhi. Pero tungod niya kumadto ka, namati ka, dako ang naging impact tayo niya. Bugto, the very reason I'm telling you this is because I want to tell you nga may mga maabot nga panahon nga may da talaga mga tao who will desperately need a shoulder to cry on. Ears nga mamamati. Person who will encourage or rebuke him or even help him with something. It is also possible, bugto, nga ikaw iniya na desperately needing iba nga tao nga mamamati hay mo. That's why tonight, mga bugto, God wants to tell us that whatever season we have, makareceive man kita hin blessings, magatubang man kita hin mga problema, challenges, or any trials of all kinds, we must still show up and don't miss out. Bugto halipot lay niya nga passage. Bagalayan halaba. Our passage is found in Exodus 3 verses 9 to 15 and chapter 4 verses 1 to 17. Sige la, direct ito sa usahon na. Niyan. Pero basahan talaya. In Exodus 3 verse 9, "And now the cry of the Israelites has reached me, and I have seen the way the Egyptians are oppressing them. So now go, I am sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt." But Moses said to God, "Who am I that I should go to Pharaoh and bring the Israelites out of Egypt?" And God said, "I will be with you, and this will be the sign to you that it is I who have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you will worship God on this mountain." Moses said to God, "Suppose I go to the Israelites and say to them,
The God of your fathers has sent me to you, and they ask me, what is his name? Then what shall I tell them? Verse 14, God said to Moses, I am who I am. This is what you are to say to the Israelites. I am has sent me to you. God also said to Moses, say to the Israelites, the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, has sent me to you. This is my name forever, the name you shall call me from generation to generation. Chapter 4, verse 1. Moses answered, what if they do not believe me or listen to me and say, the Lord did not appear to you? Then the Lord said to him, what is that in your hand? A staff, he replied. The Lord said, throw it to the ground. Moses threw it on the ground, and it became a snake, and he ran from it. Then the Lord said to him, reach out your hand and take it by the tail. So Moses reached out and took hold of the snake, and it turned back into a staff in his hand. This, said the Lord, is so that they may believe that the Lord, the God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, has appeared to you. Then the Lord said, put your hand inside your cloak. So Moses put his hand into his cloak, and when he took it out, the skin was leprous. It had become as white as snow. Now put it back into your cloak, he said. So Moses put his hand back into his cloak, and when he took it out, it was restored, like the rest of his flesh. Then the Lord said, if they do not believe you or pay attention to the first sign, they may believe the second. But if they do not believe these two signs or listen to you, take some water from the Nile and pour it on the dry ground. The water you take from the river will become blood on the ground. Moses said to the Lord, pardon your servant, Lord. I have never been eloquent. Never in the past nor since you have spoken to your servant. I am slow of speech and tongue. The Lord said to him, who gave human beings their mouths? Who makes them deaf or mute? Who gives them sight or makes them blind? Is it not I, the Lord? Now go, I will help you speak and will teach you what to say. But Moses said, pardon your servant, Lord. Please send someone else. Then the Lord's anger burned against Moses and said, what about your brother Aaron, the Levite? I know he can speak well. He is already on his way to meet you, and he will be glad to see you. You shall speak to him and put words in his mouth. I will help both of you speak and will teach you what to do. He will speak to the people for you, and it will be as if he were your mouth and as if you were God to him. But take this staff in your hand so you can perform the signs with it. Okay, so may God bless the reading of His Word. Halipot lang, no? Halipot leto, mga bugto. Bagaleton halaba. Balit, familiar ka mo hindi nga passage? Hinon familiar? Andiri, basahin ninyo, ha? So, prior hining chapter 3, i-expose lang natin ng chapter 1 and 2. This is the story about the oppression of the Israelites. Familiar rin niya aton, no? An oppression ng Israelites, hakamutan mga Egyptians. Ngan, amo gihapon niya verses, chapters 1 and 2, and birth ni Moses. So, because the Israelites were exceedingly fruitful, they multiplied in numbers, nga umabot ha point, nga ano sa kuno nga land, puno nahin mga Israelites. Tungod dito, a new king of Egypt, nakiistorya ha iya mga tao, kay nababaraka hiya, kay karadamo naman kuno hini nga mga Israelites, bangin, umugop inhira nga tuhit aton enemies. Tapos lumaban hira against ha aton nga mga Egyptians. So ang ginimo niya, nagbutang yan nag-assign niyan mga slave masters over hini nga mga Israelites. Tapos nagpahimo hirahin mga forced labor. Baga ginpakurian gud hira ora-ora. Ginpahimo hirahin Pithom and Ramesses. These are store cities for Pharaoh. Pero bisan grabe na anira pagkukuri tungod harsh labor ng oppression ng Egyptians. An amazing ini mga bugto is nagtitikad mo lagyap hira. Gimpi pinakurian na irahan mga Egyptians pero nagtitikad mo lagyap hira. Di rin napipigilan ang ira pagdamo. Tungod din may naisip na liwat an king. Nasa rin niya. Yung kaistorya niya ang mga midwives. Hinon familiar ang midwives?
an mga nabuligit pagpapaanak. So, ging ka istorya ni Hira Shipra ngan Hipua, na pag bumulig nga ni kuno hira panganak, hini nga mga Israelites or mga Hebrews, pag nakita nira nga lalaki ang bata, patayon dayon nira. Pero basta babae nga ni, pasagdan la nira. Tapos, tungod ang kahadlok hini nga midwives kay natuod man hiran Ginoo gihapon, wala ini nira buhata. Sumiringan mga midwife nga, an mga Hebrews kuno, ini kuno nga mga Israelites, ini nga mga Hebrews. Diri ini parehas it mga Egyptians. Kumbaga diri na nira kailangan hin alalay. Ang term naging gamit nira nga di is vigorous. Nasiringan mga midwives, kung haaton pa language, malakas kuno nira. Pagkadto namon, nanganak na ira. Kumbaga waray nera makag-assist amon ginyakanan mga midwives. Tungod dito mga bugto, gin-bless ni Lord ang mga midwives. Gintaga ni rin kalugaringon niya pamilya. Tapos waray lagyap humuyo hi Pharaoh, sumiring hiya nga haiya mga tao. Kada Hebrew boy nga iyo makikita nga ginanak iglabog ni Nile River. Pero kung babae yan iyo makita nga ginanak pasag din na niyo. Ang mga tao na niya ginsugo. Tapos sa usa nga tribe ni Levi, may dalalaki nga nakaasawahin Levite women. Ngan nanganak ito yain lalaki. Tapos, syempre kay maaram man niya nga papatayon ng mga lalaki kay giit siya nga Nile River. Gintago ito niya nga iya anak nga lalaki. For 3 months. Pero tungod nga diri na niya kaya maitago, ginbutang niya itong iya anak papyrus basket. Ngan gin-coat kuno niya hintar and pitch, tapos ginbutang niya may reeds. Bagan kabanwaan ba ha may riverbank. Di na niya ginbutang an iya anak. Hasulod ang basket. Tapos ang daughter ni Pharaoh, tiparigo. Kumarigo ya Nile River. Ngan nakita ito niya nga basket. Pagkita niya basket, may ada bata. Ginabrihan niya may bata. Tapos nagpakianan niya bugto. Ano man nato ni himuon? Makuha ba kitahin Hebrew women para alagaan ini nga bata? Tas nasiring ang daughter ni Pharaoh. Sige, pagkuha ikaw ng Hebrew women para timang noon ito nga bata, tas babaydan ko hiya. Pagdarod ako han bata, mga bugto, ano man ang ginyaran na iya? Uy, kada dati nun nagsaring nga Moses, +5. Moses, mga bugto. Kaya ano ginyaranan niya kan Moses? Moses meaning, I drew him out of the water. Amo ito ngaran ni Moses. Tapos pagdako ni Moses, kumadto hiya iya mga kalahi. Ginkita niya ngadtot na iya mga kalahi kung ano na ang postura. Nakita niya ano sa nga Egyptian nga ginpapasakitan, ginkakastigoan iya igkas Israelites. Ano man na niya ginhimo? Ginpatay niya itong Egyptian nga nangangastiguhan iya kauri. Tapos, gintago niya. Bugto, kahuman niya pagtago, tungod niya kay ginlanat man hiya ni Pharaoh. Ginpapabiling na hiya, kay nasabta na niya ginbuhat. Aniya ginhimo, nagtago hiya ngadto Diin? Midyan. Tapos, dito, nalingkod diyan o sa nga well, may ada nagkaabot nga mga babae, mga anak inihira ni Jethro. Hi Jethro or Reuel tiya usa nga tawag iya, priest iniya ngadto ha Midyan. Aniya mga anak ginsusugo ito niya pag-alog well, tapos ginbubutang ngadto trouts. Ito nga inumanhan mga flax. Nagaalog iran tubig tas kinuhuwad ngadto kay para magpakainuman mga flax. Pero tungod nga nakadto hi Moses aniya ginhimo, ginbuligan niya. Naghiyan nag-alog, hiyaan nagbutang didton burotangan ng inuman ng mga flax ni Jethro. Tapos, nanguli na ang kababayinan niya anak ni Jethro. 7 ito nga iya daughters. Tas napausay Jethro, kaya ano daw lang katitimprano man niyo umuli. Kasi di ba, very unusual manggod kung nakahigaraan ng
nagagabihan nira, kay puro ra mga babae. Pero tungod niya may bulig ni Moses, siguro napalaksi talaga. Anira ginihimo. Tas nagpakiana hiya. Kaya ano temprano ka mo umuli? Nasa rin nga niya mga anak, nagsumatira nga, may dako no, Egyptian nga bumulig ha ira. Take note, Egyptian niya kanan mga babae, pero si Moses, Egyptian ba? Dere, di ba? Siguro niya mga postura, niya panulot. Tas kahuman, sumiring ito nga ira tatay. Kaya ano waray niyo kung bidaha nga di para kumaon? Digin invite ni Rahi Moses. Tas maram ka mga bugto ano na missing. Tungod ang pagbulig ni Moses, haira. Anong ginhatag ni Jethro kan Moses? Hinumaaram. Intaga niyahin asawa. Ano niyara ni asawa? Zipporah. Ano niyara nira anak? Gershom, meaning, I have become a foreigner in a foreign land. Tas amo na ito bugto. Masulod na kita nga diha naton. Passage. Bugto, tungodan ka maihahan slaveryhan Israelites. Nanundom higad, haniya covenant kan Abraham, Isaac, and Jacob nga. Igre-rescue niya ini nga mga Israelites. Pinaagi kan Moses. So si Moses an iya gintawag para i-rescue nga mga Israelites sa Egyptians. So bugto, din niya chapter 3, amin in time nga, si Moses, hiyan nagtitimang no. He is tending the flocks of Jethro. Nga numabot hirangad to ha Horeb or the mountain of God. Bugto, according han pag-research ko, Horeb and Mount Sinai are the same. And it is a holy place where God ministers His presence to Moses. Bugto, did ni Moses na-encounter an angel of the Lord who appeared in flames of fire within a bush? Bugto, kung naglalakat ka ha, umaniyo, kumita kan so gadini, ano daw lati mabaton? Nakita ka may nagkakalayo nga bush pero di rin nasusunog. Nagkakalayo ya pero di rin nasusunog. Di ba amazing? Kaya nagkakaingin lang ani, sunog ito tanan, pati diri angay sunogon. Tungod dito nga flames of fire na adaha bush, ang amazing is, tungod nga diri hiya nasusunog. Hi Moses, na-curious siya, gindaop ito niya. Tasanti padaop na hiya, may nabati hiya nga boses. Boses ni Lord, gintatawag hiya. Moses, Moses. Then Moses replied, Here I am. Bugto, hino din niya iyo ang nakabatinahan tawag ni Lord. Adto ka na, baby. Nag-amin niya. Hiyalan nakabati. Waray pa iyo binati nga gintatawag ka ni Lord. Amen, pastor. Binati na. Ano ba? Waray pa? Or bangin binati ka na pero pakabungol-bungol. Sunod na lang mabati. Bugto yung Moses, nag-reply Here I am. Hinon nag-reply na iyo, Here I am. Lord, here I am. Amen. Sunod. Bugto kung tatawag kita ni Lord, dapat mabaton kita. Malain di ba nga may dakagin tatawag pero di rin kaging babaton? Kinsasangpit mo pero sugad-sugad ka lang, pabungol-bungol. Di ba siya ito, naiisgang ka mo ni yung mga mama? Kaging tatawag nga ni ka mo, nagpapabungol-bungol ako. No? Pero waray ito din ni SFCA. Amen. Bugto, ginpahubo ni Lord hi Moses an iya sandals, kay an iya gintatamakan, it is a holy ground. Dito gin-explain ni Lord nga, nakita na niya ang suffering ng Israelites, an oppression ng Israelites sa kamutan mga Egyptians. Bugto, paano kung ikaw ito? Nga, usa nga gintatawag ni Lord, labot lakan Moses. Hi Moses gintawag hiya para i-set free ang mga Israelites. What if ikaw or ako, gintawag ni Lord para i-set free ang aton mga family? Ha slavery of sin. Bugto, will you respond? Hello. Respond. Amen.
Bugto, bangin di rila family ang ginpapa rescue ha imo ni Lord. Bangin di rila nimo kabugtuan or animo parents. Bangin an imo katrabaho. Ang katrabaho nga nauurit ka pero ginpapa rescue ni Lord. Or an imo mga classmates. If you ever responded yes, mga bugto, hininga calling ni Lord. Ang pakiana, what are you doing right now? Nag-respond na kita nga oo. Pero nag-aano pa kita yana? Are you obeying or delaying it for some reasons? Just like Moses, mga bugto. Gintawag gihapon kita for a specific purpose. Hinon dire pa maaram din yan purpose sa niya life. Maaram na nga tanan? Di palan maaram. Bugtuan na naton purpose din niya kinabuhi. To share the gospel of salvation. Di ba may purpose kita? May mission kita. Para ang salvation ma-extend abot sa aton families. We are commanded to reach out for the lost and share the gospel of salvation. Hangatanan. Waray pili mga bugto. Pero same kan Moses, may daliwat kita mga excuses. Bisan gintatawag na kita, ang ginsusugo na kita ni Lord nga. Sugadin yung buhata. Pero tungod nga tao la kita. Just like Moses, may adagihapon kita. Excuses. Ano-ano na nga excuse ni Moses? Who am I? Parang kami ito nakanta. Sample. Bugto, was there a time nga ginsugo ka ni imo mama or papa or superior mo ha work to do something pagkita ni mo makuri? Or feeling ni mo impossible ito yung aburohaton? Tapos ani mo nala nahimo, sumiring ka nala, kay ano ako? Hino ba ako para suguon mo ito? Familiar? Di ba? May instances sa aton life na bagat na-question naton kung kay ano ikaw ang gimpadarahan iyo company or an iyo office para i-represent an iyo bugos nga opisina. Kay ano ikaw ang papakadtuonhan usa nga training as representative. Or kay ano ikaw ang ginsuguan imo mayor para ka istoryahon hi mayor or hi congressman. Di ba? Kaya ano ikaw ang ginpapag-lead ni cell group leader yan nga week kay absenteya. Kaya ano ikaw ang ginpapag-lead and praise and worship. Bugto, even ni Moses, waray makalusot ito niya mga excuses. According to Exodus 3 verses 11, but Moses said to God, who am I that I should go to Pharaoh and bring the Israelites out of Egypt? Ging-question gihapon ito ni Moses, hino ba ako? Pero ang amazing ini mga bugto, malakas sa niya loob. Inyak na niya ni Lord nga pakadto kan Pharaoh tapos sumering niya, kay hino ba ako? Nga makadto kan Pharaoh. Tapos kakaistoryahon ko ya para kuhaon ito nga mga Israelites. Bugto, grabe kalakas ang loob ni Moses magyakan ito kan Lord. Ikaw ba kaya mo ito magyakan? Bugto, sometimes our faith is being compromised when facing powerful or influential people. Di ba? Kung ginsusugo na nga ni kita nga, kadtuala ito na imo superior. Ginko-convict na kita ni Lord nga, share the word of God. Kan imo ma'am, kan imo sir, kan imo ate, kan imo kuya, kan imo papa, kan imo mama. Kasi hi Lord maaram yang may pinagdadaanan niya nga problema. Ngan gagamitong ka ni Lord para ito. Pero anong nangyayari, bugto? Tungod kay feeling nimo, inferior ka ora-ora. Kasi hataas sira nga pagkatawo, diri mo kaya makaistorya haera. Nako-compromise bugto. Ani mo faith. Karuyag ni Lord, mag-obey la kita. Actually, diri man ito kung anong position ang may da kita. Ang ginuhulat la ni Lord, isa naton obedience. Just like Moses, mga bugto. Gin-question niya, kay maybe ang status niya, kinabuhi.
Ang saging question niya nga kay ano hiyan maatubang kan Pharaoh. Di ba di rin natin masasayo pi Moses? Usually kita liwat sugad. Pag ginbutang kita ni Lord, nga sitwasyon nga makuri, nga kailangan natong kaistoryahon ito nga mga tao, nga mga dagko nga pagkatao, nakakalimtan naton nga may daman nga yang kita baker. Hino naton baker? Hi Lord. Sanglit na ano hi Lord kan Moses? Verse 12. I will be with you, and this will be the sign to you that it is I who have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you will worship God on this mountain. Bugto na ano Lord? Ayaw ka baraka, kaya di man ako. Updang ko ikaw, di ka mag-uusahan. Hino nag-uusahan din ni? Habalay. Hada ito'y Lord. Ayaw pagto dito nga mga oro aswang nga timupod ka diri ito ungod. Hi Lord, itimupod diri ito ng mga aswang. Amen? Ayaw naton kalimtan, bugto nga, bisan pahino it aton makakaatubang. Diri kita angay mabaraka. Kaya ano? Because it is God's promise that He will be with us always. Therefore, mga bugto, we must show up not because of who you are, but because of who God is. Our God is the creator of heaven and earth. Bugto. Iyan nagimoy niya kalibutan. Iyan nagimuhan kung ano may dakaya na. Iyan naghatag haimon pamilya. Naghatagan kung anon may daka. Bugto naton Ginoo, He is the author of life. He is faithful. He is just. Bugto kung maaram kita, kung hino ang Ginoo nga may da kita, magkakaada talaga kita confidence. Kaya ang Ginoo nga aton ginsiserbihan, hiyan naghimo hini nga kalibutan, nga kung haing kita yana. Ayaw ka nga limot nga it aton obedience, han calling nga nan command ni Lord, dirito tungod kay kung hino kita. Tungod dito kay kung hino hiya nga Ginoo nga aton ginsiserbihan. Bugto, instead of pointing in, point towards God. Instead of complaining, kay ano ako? Lord, kay ano ako? Diri pa ako ready, Lord. Instead of complaining, nga kay ano ikaw, bugto, dumduma kung hino ang Ginoo nga nagsusuguhay mo. Amen? Ayaw kang alimot, nga adi kita kakalibutan for a purpose. Ano pa sa tingin niyo ang excuses ni Moses? Na ano hiya? Nasa ringi Moses, who are you? Bugto, have you tried going into an event or an activity at church nga kailangan nimo ipagprayan imo sa pit? Pero, diri ka nakilala haiya. Ano ni mo nararamdaman? Makaraw, dano kay mapakiana ka pa, ano pa ti mo ngaran? Pero maihan na ka mo nga magkaupod, maihan na ka mo nga magka-church, pero diri ka nakilala iya. Di ba awkward? Masaring ka hinupad to ni mo ngaran. Pero hiya, kilalang kilala ka niya. How much more? Bugto kon hi Lord ito. Diri ka sigurado kon hinoy Lord. Pero tanan nga di si bugto, nakilala kan Lord. Amen? Amen. May mga times na gintatawag kita ni Lord nga an iba nga tao, diri nakakasunod, kay tungod nga diri talaga hera nakilala kung hinoy Lord. Bugto, just like Moses, verse 13, naya kaniya, Moses said to God, suppose I go to the Israelites and say to them, the God of your fathers has sent me to you, and they ask me, what is His name? Then what shall I tell them? Naya ka ni Moses, sige, mapakadto ako ang mga elders, ang mga Israelites, kakaistorya kong koyra.
Igyayakan ko ang imo gimpapayakan. Pero, pag kumadto ako, kung pakianan ako nira, kung hinoan nagsugo ha akon, maano man ako. Naya ka ni Moses. Nano hi Lord ay iya. God said to Moses, I am who I am. This is what you are to say to the Israelites. I am has sent me to you. He also said to Moses, say to the Israelites, the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has sent me to you. This is my name forever, the name you shall call me from generation to generation. Huwag tumaram baka mo meaning an I am. Makarawad ang mga English major. Huwag to, I am, according ha aton best friend, internet, I am is a fundamental language phrase expressing existence and self-identification. Di ba kaya nasing ka nga ni, I am Ernel Judio, I am Darren Espanto. Di ba? Pero, ano naman ang iyong pagkakaintindihan, I am who I am? Hinumaaram. Bugto, hino nakakaintindihan, I am who I am? Bugto, it refers to the idea of being unchanging and eternal. Hey Lord, ito nagyakan. Kung pakian nang ka, kung hino ako, say, I am who I am. It is also the ultimate statement of self-sufficiency, self-existence, and immediate presence. Bugto, by definition itself, ginpapakitahan definition nga hiya ang Ginoo. Diba? Hino ba ato ng self-sufficient? Di ba waray? Only God. Hinon self-existence. Tapos na ano? Hay katulong nga definition. I am who I am also means I will be what I will be. Bugton aton Ginoo, kaya niya magin kung hino niya karuyag. Di riya limitado la. I am who I am. I am the existing one. Amon sireng ni Lord. Bugto. It means that He is the God of your fathers. He will be what He will be. That is, He will be the eternally constant God. Bugto, ang pagyakan ni Lord nga, I am the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Bugto, it means that they are serving the same God. And God nga ginwo-worship ang time ni Abraham, Isaac, and Jacob. Nganan God nga present at time ni Moses are the same. Bugto, our God is the same yesterday, today, and forever. Di rin nagbabagot aton Ginoo. Hino natuod? Amen. Andi rin natuod. Kaya ano may Ginoo ba kita nga nag-iiba-iba kada adlaw? Waray, di ba? O sa laton Ginoo. He is the same yesterday, today, and forever. God's nature will still be the same. Bugto. But He can change depending on your situation. Bugto. Example. He can be the God who comforts you. Bangin kailangan mong comfort. Hiyan Ginoo nga kaya ighatag ito nga comfort. He can be the God who provides. Hiyan Ginoo nga kaya mag-provide tanan nga aton needs. He can be the God of peace. Bangin in trouble ka, damo tim giniisip. Hiyan Ginoo nga maghahatag imon peace. Bugto, our God is still the same. Amen? Bugto, kay ano importante nga magpakita or to show up parehas kan Moses? This is because when we show up to know more about who He is. Napakita kita mga bugto
para mas makilala pa nato ni Lord. Kung diri ka pa yan na nakilala good kan Lord, ang Ginoo nga imo gin sisimba, ang Ginoo nga imo gin susunod, bugto, paano mo makikilala Lord? Show up every cell group. Ano rin pa cell group? Pag-api na cell group. Kaya ang giniinistoryahan ito dito puro lang Ginoo. Attend every midweek service. Yan na. Every Wednesday. Every Sunday service. Every Bible study, mga bugto. Every consolidation. Don't watch prayer. Prayer and fasting. Post-encounter. Tanan bugto nga mga activities han church. Bugto, these activities were meant to bring us closer to God, and it will help us know more about Him. Sanglit every time may activity at church na makaka-edify hit aton faith, dapat na-attend kita. Amen? Praise God. Para naton mga bugtong abisan, may mga pamilya na, may mga anak na, ginuupod pan mga anak ka church para lang mag-attend ang service. Ang iba, mga burod na, pero nagsisel group lagi hapon. Diba? Ang iba, may sakit na, pero na-attend lagi hapon ang service. Na-attend lagi hapon han cell group. Bugto, ano pat posible nga rason ni Moses? Una, nasiring iya, hino ba ako? Sunod, hino ka ba nga ipapakilala ko haira? Ano ni mong ngaran? Ikatulo, bugto, nayakan ni Moses, it won't work. Exodus 4 verse 1, Moses answered, what if they do not believe me or listen to me and say, the Lord did not appear to you? Naano hi Moses, mga bugto? What if kuno, direra tumuod, nga nagpakita ka haakon? Danay it reason nga nadiri kita pag-obey kan Lord. Mga ginpapahimo ha aton. Kay tungod nga, ginpapangunahan ta na an outcome. Waray pa nga ni kita nag-obey, may na kita outcome. Nasiring na kita nga, agi, diri ito hiya madadara kay kuan ito hiya. Waray ka pa nga ni mag-share an word. Same kan Moses. Waray pa nga niya kakadto, naguna-una na hiya pag-isip nga, paano kung dira ko nira tuuron, nga nakita ko ikaw. Danay ano ginko-convict nga ni kita ni Lord pag-share an word ha aton pamilya. Nasiring na kita nga, hagi dira ito matalab ha iya, kay iba ito hiya. Bugto iba man liwat kita, hindi rita pa nakikilala ni Lord, amen? Pero tungod nga may nag-share aton ang word of God, nga nakilala ta hi Lord ang nagbaguha aton. Dirita pa nga ni natitistingan, may resulta na. Bugto, diri naton mababaroan ano sa nga butang. Kung okay ba or diri, samtang diri naton natitistingan. Diri pa kita nagtatry pag-take entrance exam man nursing or engineering, pero masering ka na. Diri ako magtitake kay an akon utok pan ko anla. Di ba? Waray pa nga ni nato nag-try. What if di da kangayan talaga gintatawag ni Lord itong kurso? Kay may pagbubuhaton ni Lord dai mo itong kurso. Di ba? Remember, brothers and sisters, in sharing the Word of God, diri mo kailangan or diri nimo responsibilidad kung ano ang ira magiging reaction or kung ano ang ira magiging response. Our responsibility is to share the gospel of salvation. Ang pagtouch ang ira mga kasing-kasing bugto, hi Lord neton mamumuhat, diri kita. Diri ikaw it makakapagpabantad ha iya kinabuhi para baguhiya, para talikdan niya ang kinabuhi din niya kalibutan. Bugto vessel lang kita, ginggagamit lang kita ni Lord to share the word of God. Hi Lord na ito't bahala, hitsunod niya mangyayari ha ira. Bugto bis pagaano,
Bugto, bisan gaano pa iton tingin mo ka imposible. Ito nga tao, nga siran ni mo nga, tingin mo imposible talaga. Tigang kabata, kilala mo na hiya, tas nasiringin mo na ho na imposible talaga ini. Diri talaga ini mamamati. Bugto, bisan pa ito gaano ka imposible nga makumbinsi ni mo ito nga tao. Waray ka ito kontrol. Hilord laan may dakapas, magpatuod ngan magbago ito sa nga kasing-kasing. Ang kailangan mo labuhaton mga bugto ano? Show up. Not because it is possible, but because your God is the God of the impossible. Kailangan mo lang magpakita dito. Kay gintatawag ka ni Lord nga do, pagpakita nga do tim pamilya. Pag-share nga do tim pamilya. Pag-share nga do tim mo friends. Pag-share nga do tim mo co-workers, mga bugto. Bugto, we cannot limit God. Diba? Di rin natin malilimitahan it power ni Lord. Just like ang time ni Moses, mga bugto. Gin-instruct niya si Moses para magpakitahin mga miracles. Ano ito hiya? Ang staff turned into a snake. In Exodus chapter 4, verse 2, nayakan ni Lord. Then the Lord said to him, "What is that in your hand?" Di ba Moses may katin-katin niya staff? Napakaya na Lord, ano kuno ito nga haada timo kamot? Nayakan hi Moses, a staff. Then the Lord said, "Throw it to the ground." Iglabog ito dida ha ground. Moses threw it on the ground and it became a snake and he ran from it. Aniya tungkod, ginlabog niya nga da, naging halas. Tapos nahadlok iya, dumalaga niya. Pero naano Lord? Nasa rin Lord, reach out your hand and take it by the tail. So Moses reached out and took hold of the snake and it turned back into a staff in his hand. Bugto, usahin nga milagro nga gimpakita ni Lord kan Moses. Aniya tungkod, impabutang din ni Lord, naging halas. Tas ginkatinan niya ang tail, pagalsa niya, naging tungkod na liwatotro. Tapos lilimitahan naton Ginoo. Kaya nga nito niya mahimo nga miracle. Ano pa? Kaya niya bugto mag-heal instantly. Pira na nga istorya Bible niyo maaram nga na-heal ni Lord. Damo na, di ba? Di rin na naton may hap. Bugto din niya Exodus. May nagihap. May ginhimo hi Lord nga way para makita gihapon ito nga miracle ni Moses. Naya ka ni Lord, put your hand inside your cloak. Igsulod ko na't niya mo kamot. So Moses put his hand into his cloak and when he took it out, the skin was leprous. Nagburusag. Maram ka mong sakit nga leprous. Hino niyo kilala nga nagkada leprous? Ha Bible ha, diari din niya kalibutan. Ha Bible, hino nagkada leprous? Job? Hino? Di ba may istorya Bible nga nagkaaday ano sa nga tao nga puno hiyahin bagayang kagid nga bagan nagdudunot. Tas di dinaya kan nagbuburusag na kuno niya kamot white as snow paggawas niya iya cloak. Tas naano Lord, igbalik ito nga imo kamot didto sa lodan nimo cloak. Tas paggawas niya kamot, it was restored. Bugto naton Ginoo kaya mag-restore kung anon mga nawawara ha atong kinabuhi. Bugto, nawadang kabahin pamilya. Kaya ito na Lord igbalik. He's the God of miracles. Bugto. Anong nawarai mo? Cellphone. Kaya ito ni Lord balyuanin iPhone. Ayaw la paglimitahi, Lord. Ano pa? Bugto, God can turn water into blood. Bugto, ano niyo naalala nga miracle ni Lord about water? First miracle, di ba? An wedding in
Kanaan. Ano niya ginbuhat? Kinaan ko, no? Kanaan lahamon, kaya taga Katbalogan lang kami. An wedding in Canaan. Waray na kunukuan. Waray na wine. Naubusan na. Tapos ang ginbuhat ni Lord, an mga jar, ginpabutangan niya hin tubig. Tapos nagpray si Lord. Pagsarok, nagin wine. Tasan amazing mga bugto. Ito nga wine, asya pa yung pinakamarasa nga wine. Sanglit na amaze ito ang mga bisita didtohan kasal. Kaya iba ko nung nga mga kasal, ginsiservan wine, hakatikangan la, ang pinakamarasa. Tas kumbaga nati kakatapusan, nati katubig na ito. Kaya waray na supply. Ang nanam, tubig na. Pero bugto adto nga wedding, an amazing, ang pinakamarasa nga wine na serve ha, katapusan. Tungod ang miracle ni Lord. Bugto din ano ang miracle naton Ginoo? An water nga ginkuha ha, Nile River, ginhuwad dida, nagin blood. Hinong kaya magmilagron so dito? May da din niya kaya? Ayaw ito ha? Ayaw ito mag-practice. Kan Lord la ito yung mga miracles. Di ba? Amazing mga bugto. Kaya ni Lord turn an water into blood. Ngan tulo inihiyang ang miracle nga iyagin alaw nga buhaton ni Moses para tumud an mga Israelites. Tapos na ano ya bugto? Bugto, the God that we are serving isn't limited. He is unlimited. Familiar ka mon load? Yun nagpapaload din ng kuan la. 50 text la. Pero naton Ginoo unlimited diya. Unli call, unli text. Unli data. Diri mo na kailangan maglinod kada adlaw magginasto. Bugto naton Ginoo unlimited. Kaya niya buhaton niya tanan. Diri mo pa man naiisip kaya na ito buhaton na naton Ginoo. Diri naton kaya ma-imagine kung ano ang kaya buhaton na naton Ginoo. So God diya ka powerful mga bugto. Aside from this, na ano pa si Moses? Kadamon rason ni Moses. Kay ano ako? Ano tak ipapakilala mo? Ano ni katulo niya nga rason? Diri ito mag-work. Yan na, nagrason na liwat iya. Na ano iya? I'm not good enough. Pugtuhin nga din nakaka-relate Nga ginyaknan ka na nga, di rin na kita pwede kay I'm not good enough for you. Sing pa nera ate Jessa husay. Bugdo, Exodus 4 verse 10, nasa ringin Moses kan Lord. Pardon your servant, Lord. I have never been eloquent. Neither in the past nor since you have spoken to your servant. I am slow of speech and tongue. Bugto naya ka ni Moses. Bisan gimpakita na yan mga miracles. Nagrason na liwat iya. Diri ako sapat. I'm not good enough, Lord. Naya ka niya. Pasaylo ako, Lord. Have mercy. I'm not good enough. Bugto, kung may dahay yun nakaka-experience nga nafe-feel niyo nga diri ka enough, bugto, Lord ang nagyayakan hayi mo, you are enough. Bugto, diri mo kailangan magpa-impress para sa ibang tao. Kailangan mo lang magpa-impress kan Lord. Amen? Kumo niniha aton niya mga Kristiyano, damo lang nga rason para diri makasugot hitgin papahimo ni Lord. Kesyo diri iton kaya, kay diri man ako baltok, diri ko iton kaya makumbinsi, kay diri man ako maupay magyakan, haatubangan ng damo nga tao. Diri ko iton kaya, kay diri ako nakakaintindi ng English. Familiar nga mga rason, mga bugto? Bugto, diri ta talaga ito kaya kung kita la. Kaya tayo ito, kay may Ginoo kita. Amen? Ngan bugto Lord, pagbati niya ito nga rason ni Moses,
Waray liwat ito i-accept ni Lord. Na ano man niya? The Lord said to him, who gave human beings their mouths? Bugto hino naghatagan ni mo baba? Imo nanay? Imo tatay? Bugto gingamit lahi yan ni Lord. Pero naghatagit kon ano nga may ada kaya nahi Lord? Who makes them deaf or mute? Who gives them sight or makes them blind? Is it not I, the Lord? Paul, anong ginbuhat ni Lord yan, Paul? Kan Saul. Ginbuta. Tapos, ginrestore niya. Lord, kaya niya kuhaon nga nigbalik kung ano man ang mga butang nga may ada kaya na. Only God can, mga bugto. Diri tayo ito kaya. Sanglit kung nag-aalang kapag ubay kan Lord, tungod nga feeling ni mo diri mo kaya, bugto, rely on God. Naya ka ni Lord, hino naghatagan ng baba, kaya no ka nababara ka. Ako naghatagan ng baba. Marason ka pa ba kunyak nang kainin ni Lord? Kuya Clark, ako naghatagan ng baba. Ig-sharean gospel ay mo family. Marason ka pa? Di rin na, gintagang ka na nga ni baba, marason ka pa. Tanggalo na ng baba. Lugod, di rin ka na makag-share. Di ba? Ano pa ba may rarason bugto ni Moses? Karadamo niya ginrinason bugto. Instead of complaining bugto, God wants us to show up not because we are good, but because God is good. Diri kita ma-attend dito nga training, diri kita ma-attend dito nga conference or kung ano man niya gintatawag ka ni Lord, kay tungod niya kaya ta. Tungod niya maupay kita magyakan, tungod niya maupay kita mag-convince, diri ito tungod aton bugto kaupay. Tungod ito ang kaupay ang Ginoo aton. Natuod ba kamo mga bugto nga maupay Lord ayo ka nabuhi? Yes, bugto. Kay ano? Haadi kita yana. Haadi kaya na. Waray ka sakit. Healthy ka. Healthy mo family. Because God is good, hai mo kinabuhi. Gintagang kita ni chance ni Lord nga magbago kay ano? Because God is good. My dear brothers and sisters, haadi kita yan na kay ano? Kaya ano ka muna attend din service? Kay malungkot ako, karayag ko yan na ma-comfort. May dasogad, di ba? Kaya ano ka muna attend din service? Kay ato akong crush. Pugto the very reason kaya ano ka nag-a-attend in service? Because igwo-worship mo ang Ginoo. You will worship the God who is good. Ansya naton purpose din ni Bugto, to worship God, to honor Him with our lives. We are designed, Bugto, to worship God. Even the angels sa heaven nag-worship. How much more kita nga adi hatuna. Kaya ano kita na show up hit mga voluntary activities. Di ba? Hino yun nakatisting na pag volunteer ha Red Cross, mga suga dito. Pag upo dit mga volunteer works, kaya ano man nabulig ka. Bugto, kay nag-overflow ang goodness ni Lord hayo mo kinabuhi. Tungod ang pag-overflow ang goodness ni Lord hayo mo kinabuhi, kaya ito ni mo i-share ha ibang tao. Pwede ka man kumaturog la, pero kaya ano gin-share ni mo, an imo help ito nga ibang tao. Kay even God helps you all the time. Bugto, despite the challenges that you are facing right now, praise God. Haadi kaya na. Worshiping God. Seeking for His presence. We are blessed beyond measures, mga bugto. You are able to provide for your family. You are able to study. Kaya mo mag-eskwela. Kaya mo magtrabaho. Healthy nimlawas. All because of God. Kay ginalaw ni God nga tagang kahito.
Bugto, ano man nga sitwasyon or invitation na imo yan na ni Lord. May it be pakig-meet up ha imo family, pakig-reconcile ha imo kabugtuan, or kung hino man nga may ada ka kasamaan ng loob, pakig-banding ha imo family. Ano man ito niya na gindidil ni Lord ha imo kasing-kasing mga bugto. Kareg singon lang ni Lord ha imo. Show up, pagpakita ngadto, and allow Him nga tutduan ka kung ano timbubuhaton. Allow Him nga iglid ka kung ano imo yayak nun. Bugto, do not be afraid. God is always there to help us. For the last time, mga bugto, na ano naliwat ni Moses, hino ba ako? Hino ka ba nga ipapakilala ko? Tapos, di rito mag-work. Tapos sunod, nayakan naliwat ni Moses, I'm not good enough. Bugto, sunod niya nga pasangil na ano naliwat niya. Sunod niya nga rason. Anybody but me. Hindi na nakaintindi. English kasi. Nayakan ni Moses, Lord, bisan na lahino, ayaw la ko. Na ano ya? Verse 13, but Moses said, pardon your servant, Lord. Please send someone else. Pasaylo ako, Lord. Have mercy. Iba na lang pakadto, ayaw ako. May nagsagad na iyo. May na? Ginpapag-lead ka Hansel Group, kay mo sa leader, busy. Ti, ayaw ako. Iba na la. Diri pa ako ready. Hala, saan kita magiging ready mga bugto pag bumalik na Lord? Saan kita mapakita kan Lord pag bumalik na hiya? Paano kung maya ka ni Lord? Depart from me, I never knew you. Bugto, nasa huli ang pagsisisi. Tingin mo kung ikaw hi Lord, tapos ginsingan mo ani mo kasiji nga. Kadtuwa hi insingan ka ni Lord niya, kadtuwa hi angel, i-reach out. Iya, adian ko digo, nakabutang na nga kung ano ni mo yayak nun, kay naasering ka man niya, di ka maaram bumaton. May kodigo ka na, gintagang ka na para sahi, impalitan ka pang bago nga badong ang sapatos. Tapos bugto, masering lahay mo nga, ayaw na la ako, iba na la. Di ba malain? Bugto, ginmold ni mo character ni Lord. Gindara ka ni Lord the church, series of trainings, bugto, para mas makilala mo pa hiya. Tapos ang time na nga ginsisend ka na ni Lord, masering ka, Lord, ayaw na la ako. Okay na ako maging attender la. Hala po dito, mag-iinatin na la kita. Bugto, pero bisan sugadan mga baton ni Moses, maintindihan gihapon naton. Kaya ano? Kaya ang gimpapahimo ha iya ni Lord. Somewhat makuri talaga iya. Kaya ano? Yayaknan niyan mga elders, ang mga Israelites nga, gimpakadi ako ni Lord kay igre-rescue ka mo ni Lord. Tatanggalon na ka mo nga diha Egypt. An oppression ng Egyptians. Tapos, makadto pa yakan Pharaoh. Kayak nang paniya Pharaoh nga, buhiin nga mga anak ni Lord. Bugto makuri, kay ano? Bugto, usang arason, kaya no nakukurian kita pag-obey. Kay tungodan, aton ginpapakialaman, kinabuhihit tao. Di ba? It discipleship bugto, pakialaman ito't kinabuhi. Diri ito hiya. Sige, maatin ka la, waray-waray la. Bugto, nagginlilid ka ni Lord, nga iglid gihapon ito nga mga tao, para pag-abot it panahon, ito nga imo ginlilid, maglilid gihaponin mga disciples. Sometimes, nakakadugang iniha burden pag-obey, knowing mga kinabuhi at aton gintatouch. Example, pagiging teacher. Nadiri talaga ako mag-teacher. Kaya no, diri ko uubos ang pagiging teacher. Actually, hataas ita akong respeto hit pagiging teacher. Kaya no, elementary ka, high school ka, or college ka,
Hino man na nagtutudduhay mo ay eskwelahan. Hino nagtutudduhay mo, labot lahay iyo balay. Di ba mo teacher? Hirani mo second parents, bugto. Ikaduha, hay mo mga kaganak kabalay. Kung ano an imo mahingadtuan, pag-graduate nimo, dako it influence it mga teachers. That's why ako, nadiri talaga ako. Kay para haakon, makuri ito nga trabaho. Ngan kung gintawag ka talaga ni Lord para buhaton ito, may dala talaga specific nga mga tao nga gintawag ito. Pero ano natabo mga bugto? Waray ako maging teacher, pero gintatawag ni Lord din hatubangan. Mga tao lagi hapon na akong katubang. Pero bisan na dire ako pwede dumiri kay ano? Kay Lord ito. Bugto, waray kita rason nga madiri kita kay Lord ito. Nasugot nga ni kita aton parents. Asay pa kan Lord. Diba? Amen mga bugto? Tungodan kan Moses pagrason na ano Lord? The Lord's anger burned against Moses and he said, "What about your brother Aaron, the Levite? I know he can speak well. He is already on his way to meet you and he will be glad to see you. You shall speak to him and put words in his mouth. I will help both of you speak and will teach you what to do. He will speak to the people for you and it will be as if he were your mouth and as if you were God to him. But take this staff in your hand so you can perform the signs with it." Pagto, kaurit ni Lord kay narason lagi pi Moses. Yan na, ginlatagan na yan ni Lord. Iya, narason ka pa? Dati mo bugto. Aaron, tikada haimo ngan malilipay hiya nga makita ka. Kuya Aaron. Di ba? Imo bugto Aaron mo pa ito magyakan. Marason ka pa nga dire ka mara magyakan. Ada Aaron. Na ano? You shall speak to him and put words in his mouth. Ngan, I will help both of you speak and will teach you what to do. Duha na ka mo. Diri ka na lao sa Moses. Upod na nimbugto. Marason ka pa. He will speak for the people. Aaron magsisilbi nimo nga baba. Tapos ikaw, bagakahan Ginoo ni Aaron. Kay ikaw ang nagdidikta iya. Ura-ura ka pa, Moses. Sanglit, ti Moses, waray na nahimo. Anong karuyag ni Lord, mga bugto? Bugto, our last point. We need to show up, not just because we want to, but because God called you. Na-show up kita, bugto. Di rin lang tungkol niya karuyag ta. Kaya naton mga feelings, mga bugto, deceiving. Ngan it enemy, kaya niya gamiton it aton emotions para mapaharayo kita hakuling ni Lord. Karuyag ni Lord, mag-attend kaya nahin midweek service. Pero imo feeling, kaguguol. Karig ko na ako maturog. Siguro, next na lang ako nga Sunday makadi. Praise God, kaya adi ka. Pugto, magsishare kitahan gospel of salvation because God calls us and commanded us to share this to everyone. Di relate tungod kay karuyag nimo. Di relate tungod kay karuyag nimo kumadto, karuyag nimo i-share an word ay mo family. Command dito ni Lord. Our first ministry bugto, di ba aton family? Instead nga magninurutob ka, magmurmur ba? Ito nga, ako naliwat, pero minala ako. Familiar, susugo ka nga niya balay, ako naliwat. Hagi, ako naliwat. Namumusdak naman. Instead, magninurutob ka bugto, obey na la. Kaya kung nag-obey ka, tapos. Di ba? Nagninurutob ka, nagpinamuspos pa, genggol ang kalugod. Pag sugot ni mo, kulang ka na kusog. Bugto, instead of saying, anybody but me, just simply say, here I am, Lord. Use me. Amen. Instead nga magreklamo kita kan Lord, kay ano ako? Iba nala, ayaw ako. Lugod, siring.
Here I am, Lord. Use me. Bugto, may blessing sa obedience. There is blessing in showing up for the Lord. Because of Moses and Aaron, mga bugto, the Israelites recognized God. They worship. They bow down and worship God. Tungod kan Moses, nga gindarayarang adto ang mga Israelites, na-recognize niya Lord, that God is listening an ira mga tangis. An ira cry out kan Lord nga i-rescue ira. And they worship God. Bugto na ano ha Matthew 28 verse 19. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Bugto, usay niya aton Great Commission, di ba? To share the Word of God. Samtang may oras pa, samtang diri pa, nabalik kay Lord, we need to show up. We need to obey. Brothers and sisters, maybe God is convicting you tonight to do something for Him. Diri mo man kailangan pagdudahan na nimo skills. Oo. Baltok ka. Signunta na ito. Oo. Confident ka o matubang kay mga tao. Tapos pagkadinahan Word of God, nababaraka ka na kay diri nimo kaya mag-share it Word of God. Bugto diri mo kailangan pagdudahan nimo kalugaringon. What you need is to fully rely kan Lord. Feeling nimo diri nimo kaya i-share ang Word of God. Even I bugto. Ako, na-feel ko ito iya. Pero, waray ko igalaw nga makaroba ito, hakon ano ang gintatawag ako ni Lord nga buhaton ko. Kung feeling naton, diri naton kaya, kay diri pa naton kaya mag-share ang Word of God, pagsik pa kita kan Lord, pagbasa pa kita Bible. Bugto, no matter how we feel, we must get up, gear up, and show up. May I request all of you to please stand, mga bugto. Bugto, this night, maybe may karuyag hi Lord igyakan na imo. I want you to close your eyes and just feel the presence of God. Be sensitive in His voice. Allow God to use you in so many ways possible. Allow God to use your life and your very presence to touch the life of other people, especially your family. Bugto, great things never come from comfort zones. Kailangan mo talaga gumawas. It may seem impossible to change someone, but God only wants you to obey and show up, then let Him do the rest. Allow God to be known in your life. Commit your life to the Lord, mga bugto. Commit your life to God. That whatever season nga haada kaya na, may it be the season of dryness, mga bugto. May it be the season nga fruitful ka, still show up. Still, igmit lagi hapon ni Lord na imo quiet place. Remain in His presence, mga bugto. Ask God for the vision. Ask for His wisdom. Ask for His strength. Pour out your heart and your life to Him, mga bugto. Remember, this is not about us, mga bugto. This is not about you. This is not about me.
this is all about God. You are here for a reason. And hold on to that reason, brothers and sisters. Have your courage from God. Seek for that courage from God. Seek for peace from God. Seek for comfort from God. Seek for strength from God, brothers and sisters. Do not miss out all the blessings God has promised for you. For the God that we are serving is good, holy, and faithful. To see things like you do, God, I look to you. You where my help comes from. Give me wisdom. You know just what to do.
Precious Father God. We thank you, Lord, for your word tonight. May this word always remind us, O God, that whatever season, Lord God, na kami, we will still continue to worship you, to honor you with our lives, O God. We will continue to show up. We will continue to follow you, Lord Jesus. May you continue to fill us with your presence. Nga ikaw lang, Ginoo, it mag-lead itamon kinabuhi. Ikaw lang mag-lead itamon life, nga itamon family, Lord. And we will continue to trust you, Lord. We will continue to surrender everything to you. In Jesus' name, amen. Do not be silent. Igyakan niya na imong mga baba. Yung may Ginoo ka. Gintawag ka niya. Ngan diri aksidente nga adi kaya na. You are called for a purpose, bugto. For a great calling. Obey, bugto. And say yes. Accept the call, bugto. Because it is an honor. Kadako nga karangalan nga magserbi kitahan Ginoo nga naghimo nga aton. Bugto. Tomorrow is never promised. Diri kita maaraman maabot nga buwas. Pero naton Ginoo diri magbabago. Nga ipapaglaban kaniya nga dat katapusan ni nga kalibutan. Dari sa ibugto. Abrihayan natin mo mga baba. Igyakan nga God, you are my champion. You are my champion, oh Lord. Oh God, and I am called to serve you, Lord. I am called to serve you, Lord. My calling, I say yes, Lord. I say yes, Lord. Oh, thank you, God. Thank you, Lord, for choosing me, oh God. I-declare ito kay Lord, ay mo champion, and He is in control of your life. Mga tao nga kaupti mo, diyan bahala mo to. Oh, you're my champion, oh Lord. You are my champion. Giants fall when you said I'm defeated. Every battle you've won, I am who you say I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated, with the one who was conquered. Love your voice, love your voice. Sing your praises to our Lord. Love your voice. Bugto, shout your praises. Oh, oh, oh. When I love my voice. When I lift my voice and shout,
Jesus, for your faithfulness, O Lord. We worship you, Lord. Thank you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. We praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, God. Salamat, Ginoo. Lord, hallelujah. Thank you, God. Salamat, Ginoo. Mahimayan na, Lord, ka na ng araw. Thank you, Lord. And for the rest of our lives, Ginoo, dadayawan ka, Ginoo, ng mga baba. Hallelujah. Thank you, Father. We glorify you, God. Thank you, Jesus. Ito, palapakan natin ang buhay ng Ginoo. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. Lord, ikaw Ginooan. Muling Ginoohan mga first time umatender, Lord God, nga service, Lord God. Punuon mo, Lord God, ang revelation, Ginoo. Nga di rin na, Lord God, inatras-atras, Ginoo. I-accept, Lord God, ang calling. Thank you, Father God. Ikaw, Lord, ang mahimaya, Ginoo, nira pa mga kinabuhi, Lord God, at maabot, Ginoo, nga ira, kin-accept, Ginoo. Ginoo, Lord God, yan ay iningain mo, Lord, tatawag ha, ira. Thank you, Lord. We praise you, God. Nga sugad mo, Lord God, at namon pastor and his wife. Salamat, Lord God, at imo, Lord, paglida, ira nga luwa. May you bless, Ginoo, abundantly their lives. Salamat, Ginoo, han mabinungahon, Ginoo, nga kinabuhi. Salamat, Lord God, and everyone, Ginoo, nga kumadi. We praise you, God. We believe, Ginoo, nga ikaw, Lord, ang rason nga nagpakadi ito ang hatanan ng mga tao nga niya na. We glorify you, Lord. Papasalamatan ka namon. Salamat, Lord God, ang paggamit ang kada usa ng ministry, Lord God. Ginpapasalamatan ka namon ang kinabuhi kada usa. And salamat, Ginoo, ginsa-celebrate namon, Ginoo, ang kinabuhi ka, upod ka. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Give us, Ginoo, ang kinabuhi pa nga. Siserbihan ka pa, Lord God. We need it, Ginoo. And we want, Ginoo, nga offer, Ginoo, hindi ka sa kinabuhi namon. Lord, help us, Jesus, nga. Waray na, Lord, makapugong haamon pangalaga na imo. Thank you, Lord. And teach us, Ginoo, han mga tama, Ginoo, nga diri. We believe, Ginoo, that you are working ang mga kinabuhi. Salamat, Lord God. Bless everyone, Ginoo, nga nakapamati. Ngan bantahin, Lord God, ang kada usa nga diri, Lord, nga makaawatan kaaway, Lord God. Prepare, prepare us han great calling again, prepare mo haamon. Thank you, Father God. We accept, we accept the call. Salamat, Lord God. We glorify you in the mighty name of Jesus. Amen. And amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Bugto, pwede na kita mga lingkod. Bugto! May na kita mga weekly announcement. So, para kita bugto nga mag-accept permihano han challenge. I-share po natin na natin live, na natin page, para damong pati iya maabot. And may na po kita bugto, iniya Wednesday service natin is every Wednesday po iniya. And pero may na inibugto may ada kita. And also, may na po kita Sunday service. Sunday po iya, every 9:30 a.m. And may Fridays po kita for the students, for all the students. Bugto api po kita para kitahin mas mag-grow pa aton faith. And we have our Bible study, may da po ka ng parents and mga youth. So, bugto attend kita. Ang aton Bible study, duwa po hiya. Ang Saturday, may da parahan mga youth. And Thursday, para natin mga parents. So, i-invite po natin mga parents nga din. Bugto, thank you so much. May dagyap kita, Children's Ministry. Para natin mga kabugtuan. Ayun natin pagpinalakata hagawas. Patendiran natin nira. And, Anshala Bugto, thank you so much, Haniyo Pamati. God bless you, everyone. See you again. God bless you. Ina.